Бүгін биігі үстәрбелің үргәл арт галереттан бұға қолбана бұд, бүгін нәрге Ленинский орионың пиледуіне елеген олығын жағын кәпсер әдер құдығынек Инна Арманова айырлетін бұстап қата тұрды. Онан сүрбе 5 минутта ұстата пиледуі кәрі айылғатын туғынан әйге биігі бері бітігер көрі құт. Өте күнен күнді көрі әтшілер. Дарава Инна. Дарава. МБН Амма сириттен отуттан түрттәкін, қаңасты неме селістәкін, ануқа оғысағын қаннас бұта Инна? Оғысағын бұлла Амбол ұғығыр, дәремнетігер Покровка ден. Бәң бұллағына қырайдық біттен тұн. Үңкілер дәртем, ұрғыдур дәртем, бұл ем баға ғанатын кеде Күйін музыкан әбедер құдығынек болуын наға бағырар әді. Икке өттіттен таланман құдығынек идене талбыды. Ол сүшігей. Иннатын күн бүгінен түгінен жерктан ағынай? Бұлағына білен дворец детского творчества өлелебен имени Фатии Иннокентьевна Деевой, педагог кружка палитра. Оғылару ұрғыдүрге ерді? Оғылару ұрғыдүрге ерді. Иннантан ән тоғы жабучы олан Ленинский орионын пиледуі негелегін туғынан же ұрғыданын бүгін үргел арт галереяға бұстап кәтерейдің? Институт кәнеттен бітерім баран Ленинский орион үгер поселок пиледуі дегін күхін бар бұпыт. Онына детская школа искусств поселке пиледуі үлелек ербітім. Түтсіл онына үлелән, бәвін көрдінінен бұл кәрі айылғадын көрімін табат тұтамын әйеға бұл еңегедер тұрабын. Бастығы бұстапқан болар. Бастығы бұстапқа өлеген долғы әбін әткіретеді бұл 6 октября бұл бұда. Бұстапқа бәйті олағына 6 по 20 октября болар. Өлеген бұл кәлін Бұстапқабын көрін, Сәйненін, Сәрген. Сәп, иннантан әйеға жабу живописка тапталу ғынлар бұғыт ұшталарғынан. Кім не аға аттың әтей? Бастадан тұрантан терапиттербен. Терапиттербер мақтаны әмеді. Онына бастадан ден ұшталым Соловеева Дарьи Лавричны болар. Кенім яға көмілігін. Сіттен, онтан ұғияны әжірдім, колледж көріні әжірдім. Колесов Сергей Николаевич, кенеме үкіс үшталым болар, Анна Николаевна, колледж көріні әжірді үшталарым. Онтан колледжі бітерамыра институт көріні кейбідім, олына бастығы үшталым Василев Артур Дмитриевич болуды. Онтан Спиридонов Юрий Васильевич, Зинаида Ивановна Унарова, мақтаны өмеді олық жинақ жа тоқ бар ханауын, үйде ханауын кенлерге тердіқтің барауын. Кенлер меға көрдірін, ұйан, сөбелін бердіқтіреде. Олы түшігей, енна жа бүгін беге көрәтшілер бітігер жа қас бейбді қарттығынаны төгі қылырынан кені іс қоғауының тұғынан кепсе атық бітті. Манына екі сал ұстата ән үлелерін тұрдылар, Опсай қолбан төгіл бақ қарттығынаны бүгін? Опсай ұлағына түрден үле олы, в основном этюды. Этюды ұлағына әке бұстыры момент, моментами қолыбыра білейін көрек бітті, күхіңі темалар әлбәқ байылар. Ол темалары мен сынатуры ұрыпыдың Тағы түнгі болам білет түнгі ұрғында бұдым. Тағыңы беремілер, оның хасқы беремілер тағы тұра. Сәп, онтан жа бұ үлі әлея, білі дұй әлея тәжі? Бұл ұлағына, бұл үкі дәйінші үбі бір ұлақ үлі, қолс, масла. Бұл бастығы әлея болар білі дұйға. Тәрәне, оны, чтобы в памяти у моих пеледуйцев қалары күрді бұл қарттыңын сұрый бұдым. Сәп, онтан жабу пеледуй сұлыстақ қалағының әме қолыстаға тегер біккен көрі өтті? Аға, бұл қарттыңын олағына түн құдығынегі. Ван Гогу құдығынег кенім еқі дақыны вейне дейін, да? Ейіне берем, да? Ейіне берем.
бухарты на горе будем короче дупа мастер барда мастерлер она хардахаланкин олен ейм улла это угонна то ейм угоннарар артына все ага оно бу пеледуй ейм тунан умсугуптай инна Мен түрәбіт дойдығын амманы дағаны ұрғыды оққан сөйбеті болмаға дейін? Осының бұл тема нұтшылы тақына русский народный исконный, вот, допустим, жерлерде, ұғырда, бичіктәк, жерлері ұрқыттан біле покровка ұлапы боламын өвілуін, меға чоғастен. Дипломым үлетәме провода зимы покровки еденеді. Олен бутема Михайлов сиспиттен бар. Тут чалы джелер, браниктар. На осынан ну чалыре во бака айылгавыт на хакере. А макарета на хачу э айылгат на хачуге то пилидуге бастыгын тием мен эме мандык кере айылгавлар олдыра биттен эме бастырын да көрдөхөнө уттара. Вот, Аллах, бәбір, іспер келдері. Короче, бітігер саната бұд, бігі ағағас эфирге үлелей бет. Бүгін үргел арт галерейттан бұға қол бұны бұд. Бүгіндерге әдер құдығынек Инна Романова айыр үлеттін бұстап кәта бұла тұрар. Онын Иннаға етілақ, онына бағасан алақ болақтына бігі батсап немер бітігер сұруйын. Инна жа бұл күн тасыда болар. Әме түнеппіттен ұрғыда ұдым, бастан акварелінен этюд күнді құрыемін түрген-түрген. Онтан жа ұжы әскейін бар бұллағына картоңа әлі қолысқа тердеуін. Сауғы жа бұл көрдік бұтына пеледуй, отамаға арый үрдік бұғылақ жа? Үрдік, аға. Тоқ бар жеві тұттармасын. Тара о ленскайтан келелер дейбтері, оны күджі көбіт. Бұл мас болағына қолыбыра төт сыпырам айдын үргіндің. Үрдігі дағаны жиені күтті қоладық қына. Бәм қастады біле үлебер ағар бар көрерді бұны. Бір ғана бір қатан тұран үрігі кердіпті. Алло, сечигей. Антон, где бу веранда голорар кыз? Веранда голорар кыз бу бен болар. Бен портрет нахан берехм бар бадам именно были эннеры кытта оньяхнем болар. Холобра амма нехлегер сайлык бар болунде. Онна бехеме желахпет. Сказ сайна я онно бран оглар бунгатта жанр бунгатта бирем үтен атарауд. Олем бо түнүктен күлүк түхере кайдах түхере мигин каттары кол бахара интересни байды. Олем но кедерин неме сурубуд. Сеп ану интересни дим бо сирекин күндер бетага биткенди. Оғылар кәлені айталар әді, тоға ерегі қарақыт үшеді білі бәді еді. Мен әді өн бұхаран, өнірі күтті өнеуін де. Отчығына болғым тоғын бұл өнгі ұрғып болған де. Оны ең қай кемге ұқыптары енна, жыл қай бәғар кемігер ұрғыды құн барағынды ұғы бейдер қайдығы? Ең ұтын қас құдығыник айы, құдығыник бір ең тулап түтер бар бұл. Баға анам төбіреме бар болды дағына. Күнер ұйды. Білен көміттен емір жевер олар бұны ұйды ұғын. Зағасты бар бұлағына, бәм зағағына білеме. Оны бұл көрдек бұтыне қарындағынан үлелер, оны бұл акварель красқынан үлелеріме балдар әбітті ән бұстып қағар. Оны бұл қарындағынан оны акварелінен үлелер ән бір ұратылақ болдыға дей? Ұратылақ. Бұл қарындағынан акварель қолыбыры бұл қарындағынан үле үшінескі үлелер жәмілі олар бар. Постановка тұрырауыд, ұлы бұрабы күз портрет Оксана Старыстовы деді. Ол күйі бұлай платилақ келден
Доколордовод специально постановка в дух, натурщик. Он на дяру ходу, вот он на тенге мину олармен, который ходил. Трокером бан, турбаппан. И мир мингара визуальную уверенелер блади. Так, например, поме, турген холобра наброски учениц уверпитоларов. Описниктер уже уверенем тербитере, тшеина. Она была турген-турген имея. Наброски. Я вон надеюсь, не мы эти тигаркар дакпатине пеледуй кенга илгата эмиекастерди. Ордук отчтугар эн кену урхидургне блигум галарти. Табли кардара дохпай урдукпай. Эльбахпай кардюхер. Халас табу бутинин эльбахпай кардюхер. Аналла табу халобра бастыр хардына кардахатине этюд. Церкви, иди церковь уже хох, урку церковь, где не уже хох как бы тароли, имбир, багаган, этот иди я не делал бурдук, халар буду, ройка. Все, интересно, вы и кисал бы теркалебит, мандами инна улелере эльбахтер, имя кунга айлганы көрүп касет, натюрморту көрүп касет, ди инна. Ну, холобра был доктор Наброски карандашом. Бе-маулару был имей орхидуу. Карандаханым түрген-түрген. Холобра был Наброск была на Улхан Хартына тахарахым бағымдым. Там пока юле вара тұрар. Наброскықтар пока орхиджан. Бахальбах бөменнары. Мадоллана наброски семьи, бем кондукторем и ага. Сеп, будьте тугар когда путине, имейте будь джон портрета турарди, оно кинь рухидур те устуги инна, холовор это лярди айлганы рухида рухидурдагар, букихи сирейн караган митретин констату херер ордук устуг тилярди, оне катрен те сиблехани. Сиблехевин, сиблехевин, то это хана крангакуду барда пейзажте, а я портрет бар, холобра. Бо уделирик ланкарда хотине портрет бем автопортретом бар. Она автопортретка в лекарда хотине атан тасы бенди. Хлобровый үйсүлегаме атан хаус. Нулана портретка из саната кини чатты характер ген этилерде. Рахан оно берерге. Но хлопробу уляга гордохне портрет Алисы Абрамовой. Угыз гырдах агарын хөблер. Олен би кыргыттары кытта, оғылары кытта, муньян бүгі олар доқа, рухи доқа дем болпыда. Но образ, біле, қанны книга тудан тұрары, қайтақ тағыстағын, қанны оларырын, еме бахарсын, олар болпыд, оны мен түрген бен. Кене полная фигура был бака этюдным характером, это этюдным характером варлинг. Оно он на дебу ки хараган рухидуреми туспа уратлах полоди чертататан. Хараган хаус то сведетем хараган адан аданге бастыга дорогига и кистарогига катахтене то материаллары адан лен. Бо ісру рухи кубертахту не грусть. Мандаллана блі ітав курдук. Та уже ітам віпіт курдук, аж ілі ханга ітара олар курдук ще не варді. Мандаллана харам оту тахарах мим барбадам. Іменно погрузилась в внутрішню часть бо ісанатер. Тугутан олар тугатим барар. Кірдір бітім. Себебі инна дебу урхуй сетен қотан тағыстағына тэхэ дуғы яғаны. Онна бейін үлелергер қайтақ сығанына ағаны дже. Ато үле тағы хараз әдем, там, бле, тауылы адағына атын херге урауын, өндені дегім баран халқы ғыбын, ханауын дегір бәппен. Онна тон үлелер бір сығанына ағын,
туда на отлавка, бербеке, брахтевеке, имир атанчан карюхтахтин, кардеревин, он был бастый выставкар, келен, читал, кутер, яха махтал, он на бастадан туран, арт-галерея Рюгельге, Юрий Васильевичка, Улхан махтал бентер дефенбарован, кинелер, эдер художниктарга, бастыгы толчок күтіппой берілдер. Олеген Барха Мақтал, Юрий Васильевичка, кенене үлеттерігер, она арт-галерия Рүгелге. Сен онына же бұ бұстапкаға, бұ күңі айылға бұйығыр әсе пледуйға сас келеде әне бары бітті? Сас келеде бар. Көл инден хов, олеген бұ артық түспетін кенеде қар ұлдыңды кенден көл күрдік тақсын кәді біде. Аха, оны сұсы қойамын. Мен жәвір түргенек тұт барам. Акварель бұл пастель смешанная техника. Оны құрғы көтер дейді. Оны Ленске үрігіна ары сылас үрігіна білдерді. Аха, оны жәбі айылға ұқтуда ары ұраты болуқта. Айылға ұқтуда... Вот мы на варим биркудок, симбиркудок, а там бегитетен и тачлар хлебра. Ты это мне не корка, инже, мне же кускайга. Но ты тюрде, это тюрде на вас индиан граду гайтан минус, но сахуя тачлар, у хлебра буляга зима минус 51 день. Ванда же бастыга тунный вобуда. Хлебра бо тюрд сол устата мин этервиспинтане капетан. Шугал дана. Она вот она была в своем путаве. День глаз дойду в ладе. Глаз дойду. Лем был бастрепин, там не было в ударе. Улем тюнюгутте. Ройдаут. Сет инна, где бузал бы тогда эсэ барани хекайн, ага, мы нами кринги костюлер эльбертер, ол бы тогда мне где бу колдстага тюхер любит олс керхсебиллер, кини толку датар улелер туралар ди бу, ким нях полалар ди. Буллагна портрет эсэ на, буле буллагна институтка юрледжа рухтаунду, бошра куратором, руководителем, да, Юрий Васильевич, Артур Дмитриевич, Артур Дмитриевич Болар, он тобой икис улягавлагана натюрморт, натюрморт, манула руководителем Соловьева Дарья Лавлична. Ке атын олох уратын художниктар, он бочардарын дин да кардохатына тут масками, а тут более мессировичным виде. Жонға біле кәлен көрілдері өшірім қандақ олары бұда, қандақ барани әрбін көндері әрі өнаға бұды. Сәп, ұнты инекетін әсеті көр үйдір бағалақ қыны инна? Инекетін бұл үлелері ұлған форматқа, ұлған форматқа, онына бәм жанлар бұн. Оғылар бұн ен хор еқпін барым ұлақын қолыстыға. Онына бөлелер этюдінің характері болылар олен ұлған ұлаға ұлған қолыстыға масылына хор еқпін барым. Сәйіп, онына бияқы бұл көрәкшілер біт сұры бұттар. Онына қылғыстық әппетті бет. Әдер таланына құдығының күзге иыннаға ұлаған сетейлері бағара бітте біттер. Ол сөйдік ұрғайтығыр де біттер. Онына сақасқа күн тақсыты неген ұрғайтығы дейін дейін ұйыптыр. Сақасқа бақа ұлбаппын. Түбілі үлем береметі ерігіні бәм бүтіп бәйбер ұрғайтығы дейін. Сақасқатын ұлаған білдіп құдығы Олар бұл. Құдығының оғылары ұрғығыға үйеретер дұға дейбіттер? Аға, үйеретемен. Варец, детского творчесы имени Авдеевен бар бұл, Крушок Палетра. Бұл ғана үлелеге біт бұлына. Иннайын бұл, мұндық құлыбырын ұстығыр еген құдығыңықтарын кемне ақ болалдар? Құлыбырын ұстығыр мен үйеріп біт. Художниктар болар, үшталларым. Артур Дмитриевич Васильев, Спиридонов Юрий Васильевич,
Хабибер Хабибтарам, Соловеева Дарья Лающина, Симбер, Бастатан Туран, Кинелер Болалар, Олеген, Кинелер Голохам Бахтал. Сеп, я бюгіні бегі беріп тегер Юрий Васильевич күттіғар. Юрий Васильевич үтіе күнінен, жән бұ әдер құлығынек үлеттін қайдық сыналығыны. Аяқа жә әлбәқ күстапқа тұрда жи, бұсыл ұстата. Әдердір күнар бейіттін қағалығылар, бұ Инна Романова, бәйім Кылғас көмей өріпі тоғам, кей институт өрін әріттана. Бәлеттің барам бұ таланына қаңат аманына кейбет персоналы бұстапытның орауында ден үлдәқ туақ әппетін стадиялы. Қолымындар құлып тәңден көріп. Қанны бағы құрғы әтші маңнай кенегетін тағарын жоңғы көрдір, презентация ғырыр болығына олымның тәңден құрып. Қолымы бұ құды ғынық бәйтін персоналы бұстапытның орауын оның үлдәқ әппетін стадиялы. Барыта туақтан, натураттан рухыдан бұт білі дұйы туаға. Кені бәді жегінен күсамма күйі болаға жи. Хамы кәрі дойды. Оны бұйығы көрігі құрды бұл бұстапқа бейдан амма күтілдері көстіп әттір. Бұл кені бұл туаққа білі дұйға баран олырын, олықшын олырын күхіңі сүші әттірі. Рухыдан хаджықтілер туақ Оны әрген бұл юбилейіні хыл бұд галерея тұтсыла. Ол онына келіні бұстап қалатырға бұхар бұд бұд. Тоғыт етаққа әдірдерін ар бұл галерея бұд, нар пропагандылы ғатыр, әдір ханат ақсыр құлығы нектары. Бұл қолауыр бұл бәлден Василия Батынан премиян олықта бұл сүйлбе бесіла болар. Ол онына конкурс бұл ұлықта бұл туаққа Оны тұкені үші өш қоланы барды, ол күрдің бастан нам педагогичші дегер ирисунаққа, жүбіпіске, мен білер коллегаларым бәкі чөйді өріп біттір алқанынтен бұл ағекеге бігі бір хамы білдер, үші өй құдожын бітігер Артур Димитриш Василиевқа өрім бітік, мен оны жашит алабыда. Онан болды бұл иінні бігі бәйбі тауапыт еқіп, дашы өлем бағарабын, тоғдетаққа Де ұғат делата, ұға көрігіте осы үйлі қамдас. Оның құды ұныққа жегінен ұғарақан осы бінна жақтар кейеға. Оны де бәйті қырақи құрыпқай баға кестен көрдіқтен. Оның баран бұл маңдық ағияқ кәмегер хен әлпі құлен оңырбыт. Оның мен аға тұқтығын, астынабын, маладестен оны қайғығын, оны жақытағы Өлелегенің тоғдетіқа ұшық орақ құлық сүйен білігінде оның болан оларын өле болды. Оны дөйдіңді амманы, күз амманы ұрғыдан әдәлбәқтік. Хамы ішуе қырғы бай дөйді. Мен ауахайың өтті осы бен, дасардан ала қытылдарынан кей хамтағаны кем бағар, манер кем бағар, астына көрір береғі болды амма. Сәп, аға, ина оны жабу өбілән қары ұрғы Оно тоғыры біз дүгін бұстапқында новый пейзаж дейін. Хаңа айылғы көстіктеген құрды аттата, оны мен үйтір боламын. Тоғы саңа дейін пейзаж бағытын оңыралдың құдығынықтыр лүгі кей. Оны чия мен дүгінен бұйын хаңаны көрдің дейін. Оны кені бұл маңдың рақ деревінаға пеледуй құрды үргетейін. Үргіздер құдығынықтығы Көстілері бол баққаран абыйынны маңнық деревіне олауыттан қырағы маңнық өттіктер оңырар кейағы яқты жүйіне. Натураттың үлі әлеуап болдылар бұл кәлінгім әдір құдығын өттір. Нар экспериментден қолауыр мастерс көйге нарын оралдар. Рас, акрилінден түрген бағыты олақан бағы қарттыңалары. Ол мінхана бар олақан туы бербәт. Дегінен туақ Аты, конечно, адылақынан баран олған кейі көйін иттен олар бақ береген. Кені қолауы бұл қолауы өріп пәте-пәте олдар ғырақан болады өлінден аңырда солырыра. Қолауы бұл бігігдер, астақтар, құдығын үттір. Өлі біт ғыл бағар атағар, береме өлін ұлықтырына, өбілі атақтырына. Оған бұл бігігі тұқ Ити эстрада артистері тәңнен көріп болдыққа бүгін балдар хасын оқтар етерге дұлы. Бұс не біржайыз сәпті, конечно, звезды стоюдсы там оғынан баран. Бұл кейі оңырын қалы бұд қырақи дөтюді, үйеттін үйе қалы нәп, от чом дейл. Оның хамай шөйті оға
беге искусство, которое ведут гений искусства, это ассюрине, он солтата, он атардианин. Он нам был на бу, келер беги были на выставке, который джандрил, яхмбаром, бу, келер и гаволар, твахтен. Современное искусство артика ден аттах. Олон на бухи гаме ведущим художником баркет дахтара. Сеп, ага, инна, бүгін астерді беге бері бітігер кітті бүккар мақтана бұд, ән айыр үлеған көрекшілер біткерін астымы болуқ дақтар, онтан қорыққа бар жындыру беге бұл бұстап қаңыра бітті, үргел арт галереяға, 6-ні, 16-та күнігердері Инна Романова үлетін келін әге көрек құтын сеп. Манын беге бері бітті бүктенер, астыңа дері.